Kũmũ andũ mekwasya kũthũku. Nĩ kũthũku, lakini kwaku ti kũthũku, tiw'o? Kĩla vandũ vonthe vathũku. Lakini ngalĩko ĩla yaku? Nĩilyĩ o ta andũ ala angĩ. Wĩlĩ. Wale andũ kama vwana na. Nĩilyĩ o ta andũ ala angĩ. Na yaku tie, ngethi yaku tie ĩno. Ti karibu sana kwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Asante. By the way, twĩkwetelete mũno. Nakwa tinyo ndiavika. Karibu sana. By the way, no twenda ũmanya masyĩtwa maku official, tũkwĩtaa ata ma kĩvandĩ? Masyĩtwa makwa nyie nĩ masyĩtwa elĩ. Nĩtawa Francis wa Kĩtonyo kĩvandĩnĩ kyakwa. Kuma ngalĩko syĩva we Kĩsasĩ? Numĩte vandũ vetawa Kĩtui, vandũ vetawa Kĩsasĩ, vandũ vangĩ vetawa Ngilũnĩ. Kĩlilũnĩ. Ngilũnĩ, Ngilũnĩ. Ngilũnĩ, Ngilũnĩ. Ũkeanĩa ngalĩko syĩva? Vau novo neanĩe. O vau? Ĩĩ, nĩsomee o vau. Ũtũi ũsu wa kwenyu wĩtawa ata? Nasomee Ngilũnĩ Primary School. Nauma vu namina class eight. Nathi Mombasa Secondary School. Naĩ Mombasa Secondary School mpaka form four. Na vu Mombasa Secondary School nasomethya PTA mwaka ũmwe. Ehe. Ũla ũsomethetye PTA? Twasoma, twasoma. Yeah. Ehe. Ĩvinda ĩsu mwasomaa mwavika nginya va? Ndwanengawa masomo ala maseo, ĩla wĩ ĩseo ĩseo. Wavika form four, form four we ũtonya kũ sukulu sya private. Yeah. Alimũ maĩ good evidence, by the way. Oh, yu ũla wavĩta nesa, yu ethaa e vaseo. Weke mwĩ na somo ĩseo. Na kwĩthĩa nĩweka nesa. Ona tiasoma no syana, ona itũ no sukulu twasoma no syana. Ii mwasomethya. Alimũ endo vange ĩvinda ĩsu maĩ aini. Yani, ona pe level ya kwĩthĩa, because English soma no ila. Ĩĩ, no syo. Yo, ona to sukulu. Nĩtwatuisiwa na ala me mbee witũ. Maybe mũndũ form four akeyumya, evundĩsya form two, form three, nũndũ syĩndũ isu nũvĩtĩte. Ĩĩ. Oh, vu ana nũndũ mũndũ ũvĩtĩte yu. Ona ũndũ wosaa ĩsomo yu ũndũ ilye. Ĩĩ. Okay. Sawa sawa, yu Kĩsasĩ tũyambĩĩla o vandũ ĩ. We yu story yaku before yu ũlike nthĩnĩ wa wathi, waĩ ngalĩko syĩva na weekaa ata ũtambĩĩla vu kwa nyie, ngĩlika wathinĩ naĩ mũtangĩĩe mũno. Yeah, ehe. Naĩ mũtangĩĩe na yu nũndũ ngitaa naendie, ve mũthenya ũmwe naendie sokonĩ wa kwitũ Kĩsasĩ. Nĩ kamwana kanini. Ĩĩ. Neethie nema kĩvalũa. Tene ithyĩ twemaa ivalũa. Neethie nema kĩvalũa. Na no taneena silingi 100. Na nũndũ tangĩĩe wa sikũkũ. Ĩvinda ya sikũkũ, ĩvinda ĩsu, sikũkũ sya ĩvinda ĩsu, ti ũndũ mwenino. Ĩĩ. Yu wema kĩvalũa silingi, wetha wema kĩvalũa silingi 100. Yu nĩwendaa ndũnyũ kayũtho, wetha nĩ maybe o kyaa tũ. Embwa no twosa, embwa no kyaũ. Na nĩ Kĩsasĩ. Ve mũtumĩa ũmwe wetawa Vangũa. Ĩĩ. Vangũa atesaa iwa. Na andũ ala ma Kĩsasĩ nĩmamwĩsĩ, by the way. Ĩĩ. Na yu akũna kĩndũ kĩu sisi tũketa ata? Kaka, sisi Kĩkamba tũketa ata? Yu wethĩa nathi Kĩsasĩ. Nũndũ atesaa iwa, akũnĩa andũ kĩndũ kĩu kana mate iwa. Oh, nĩ kana wĩthĩe amakũnĩe. Ĩĩ, ama attract ya yu. Yu esa ĩthĩa sokonĩ andũ aingĩ, syana, andũ anini, andũ aingĩ, nũndũ wa mainĩa. Kĩndũ kĩu ndĩsĩ ketawa ata ĩndĩ kaka, ndĩsĩ ketawa ata, ve andũ ketawa lakini ndũngalilikana. Twamĩtaa mbeve lakini nĩ yakũnawa in form of kĩndũ kyovetwe na ndatĩ. Kana kayamba? Ti kayamba. Ndĩsĩ nĩngũkalilikana ngũtavya. Yu, mũsee ũsu ĩtha, o kĩla ĩthi ya ndũnyũ, nyie naendaa ũtinda vala wĩ. Ĩĩ. Nĩthukĩĩsya ina wathi. Ĩĩ. Then nathi ndũnyũ ilĩ. Ya katatũ nasyoka naĩ nakitya mũndũ ũngĩ ũtaĩ metho. Wakũnaa kala kaindo ketawa, ici nĩ syĩndũ ici, ĩla flute ya Nzaluo. Kala kawaya kamwe ketawa ata? Tikũlwa ndi. Ka, ndĩsĩ tũketaa ata. Ka instrument kau kawaya ũmwe. Na wethĩa ndonaa nzĩ. Ĩĩ. Na nendeew'a mũno nĩwe. Ĩĩ. So from there ĩla naendie nenũka mũsyĩ. I can remember very well. Ena etawa Mbeve. Ĩĩ. Ya waya ũmwe. Ĩĩ. Na inoya mbaya sya mabrother makwa sya ũsyĩma. Oh, ila sya mala masĩmaa nasyo woya. Na inoya. Na inoya naseũvya kanya ka mũthemba ũsu. Na yu, I can remember brother ũla wakwa mũkũũ, ĩla wookie ethĩa nũiie mbaĩ isu, na no ĩtwa mbaĩ ilĩ, but syaĩ mbingĩ. Syaĩ mbingĩ, na no syo syĩma. Ĩ syo syĩma. Osie kĩndũ kyu atilanga. Ai. Na navũa mũno vyũ. Lakini bado nĩthaa ndinew'a. Yu na pe mwana ũngĩ wa kwitũ. Wathũkũmaa kwa andi wakwa. Ĩĩ. Wathũkũmaa kũĩthya, wetawa Nzomo nĩweetiwe. Ĩĩ. Nake wethĩa nĩwakũnaa ngitaa. Yu naivala wĩ, nĩkwete silingi 5. Yu nĩwakola kũya, nĩwakola ia. Kandi akola iti. Nĩwakola ndwĩkatilangwa. Ĩĩ, ĩĩ. Nathi kwake, nathi kwake. Na inamwĩa na silingi 5. Nenda ũnzovesye ngitaa ta ĩno yaku. Yu silingi 5 ĩvinda ĩsu syaĩ mbesa? Syaĩ mbesa nũndũ ĩ. Tyo ĩla nzĩa ya, at least, yekara. Oh, aũtetheesye. Mwana ũsu aiya anenge ngitaa ĩsu. Ekĩte wa ina. Ekĩte wa ina. Ĩĩ. Na ĩla wanengie. Yu ĩla nasyokie vaa mũsyĩ. Ĩĩ. Wethĩa ngitaa ĩsu ĩkũnĩka. Na nĩkĩ kĩtumi? Ti, ningĩ ngitaa syaĩ nthũku, it was prohibited. Syaĩ nthũku ngitaa. Oh, ĩĩ. Inakũnesaa au nethĩa no. Yu nĩ kana ngũne ngitaa ĩ ngakũnaa mbathi sya Ngai. Ĩĩ. Oh. Ũyu mwethaa mũvatĩtwe kũkũna dance. Ĩĩ. Kwa ũkuvĩ. Nanye nambĩa kũna mbathi sya Ngai. Na nambĩa kũna kanisani. Lakini wethĩa nĩka kwĩvundĩsya, lakini yu nĩngũkũna wa ilĩ ika make sense. Akwatya? Ĩĩ. Waya ilĩ ika make sense, ũkwĩtha no sine kĩndũ. Ũkwĩtha no ngũne. Mwana ũkwĩtha no ngũne kĩndũ kĩkauma. Lakini ũkwĩtha nĩ ya wa ina. Ĩĩ. So nambĩa kwina kanisani. Nambĩa kwina kanisani, kanisani yu twĩthaa na followers mũno vyũ. Ĩĩ. Lakini wethĩa mokaa nũndũ wakwa. Ĩĩ. Na navika vandũ esa kwĩthĩa ino nĩkũne mbathi. Ĩĩ. Neevundĩsya no nĩkũne kyaũ? O no ngũne mbathi. No nĩkũne mbathi, o ila simple, o ila simple, o ila simple ya mũsyĩ we. Yu crowd ya kanisani, wesa kwĩthĩa kanisani kwekara. Ĩĩ. Yu wethĩa kwaya yitũ nĩ ya piki mũno vyũ. Kwanza yu wethĩa tĩkakũanĩwa. Ĩĩ. Ituo twaendie, ve syĩndũ syĩtawa AIC. Ve syĩndũ syĩtawa ũvonge. Ĩĩ. Ũvonge nĩ ila meetings sya makanisa. Makanisa ta 10. Ĩĩ. Methi kũmanĩa vandũ fulani. Ĩĩ. Makanisa 10. Na yu kĩla kanisa, kwaya yayo. Ĩĩ. Nĩyo yendaa. Ĩĩ. Yu nyie, ĩkanisa yitũ ninyie naendie nĩ nyoka. Kũu nĩwe waendie wĩ weka yu. Ninyie naendie nĩ nyoka. Na mwana ũngĩ, oyu nĩ ethaa Kitui County. Nĩ mũnene vu Kitui County. Ĩĩ. Na mwana ũngĩ nake ngũnĩa kĩthembe. Ĩĩ. Na kwaya sina, sina, sina. Ĩĩ. Lakini ila twokĩlile twine, it was very much impressive. Ĩĩ. Yani twainie mpaka ona kwaya isu ingĩ syatwĩka ningĩ tũina. O pastor tavania akasya, ĩĩ, ila syana syakwa ilĩ, sitwine wathi. Yu twakũna wathi kwĩthĩa we are unique. Wethĩa yani ninywe yu. Nithie unique. Yu o vau mavanga masange mbesa. Ĩĩ. Manthoe ngitaa. Ĩĩ. Na mbesa nĩsyasangiwe. Ũsĩ nĩ kĩla ĩkanisanĩ ve syĩndũ syũkaa sya dharura, A or B. Nĩw'o. Ĩĩ. Yu harambee, kĩndũ kyu kya ũvonge kyathela, you know, it is ũtavany'a wa Ngai, ĩĩ, ũtavany'a returns syoo, ũndũ mekĩte. Ĩĩ. Poka A or B kana mwini ũno ĩkanisanĩ. Ũkũkũna, ũkũtaĩa Ngai na ngitaa ya mũkeve. Nathoya kyaũ? Ngitaa. Nathoya ngitaa. Ĩĩ. Mbesa syasangwa. Syo syasangwa ndyaĩsa ũsyona. Lakini after all, ĩkanisa twasyoka kũya, nĩyesie ũsanga mbesa ingĩ. Ĩĩ. Yathoa ngitaa. Ĩĩ. Yu ĩla yathoie ngitaa wetha ninyie custodian. Ĩĩ. Custodian tyo kwa ninyie ngũia ngitaa. Ĩĩ. Yu kovu nĩvo neekuĩsya ngitaa. Nyie kanisanĩ nĩnakũnaa mbathi sya kanisanĩ. Lakini nasyoka kũu kũngĩ wĩoo, andũ makoma, ndyakomaa neevundĩasya mbathi ino sya Mwambi. Nũndũ ĩvinda ĩsu Mwambi nĩwe waĩ ĩũlũ. Ĩĩ. That's how I came to know the music now. Aya, isu nĩ story ila watũnenga before yu ũlike nthĩnĩ wa benga, tiwa? Na yu weyĩthĩla ata vaa yu kwa wathi, kwaendie ata, kwambĩĩie va yu wesa yĩthĩla yu kwa wathi? Ngĩmina sukulu form 4, bandi ila yavumĩte vyũ yetawa Kĩmangũ na Katito. Ĩĩ. Nĩsyo syaĩ bandi yu. Ĩĩ. Yu ta nĩlilikanaa wathi wetawa Mwende Mwende. Ĩĩ. Mwende Mwende wakũnawa vandũ tendaa kũya kĩvandanĩ. Ĩĩ. Ũnasomaa day school. Ĩĩ. Na wakũnawa saa 7. Kwoou o kĩla ĩvinda twĩĩa wathi ũsu wakũnwa mũno, wethĩa na nĩo me ĩũlũ. No yu after namina school, namina ũsomethangya kidogo, nasomethie ta mi 10 na 6. Nooka Ilovi. Ĩĩ. Yu nooka Ilovi, noosanie na mwana wĩtawa Karish. Ĩĩ. Ũũ wa Embu. Ĩĩ. Yu Karish nũndũ nake bandi yake nayo yaĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Nĩnathũkũmie nake mũno. Na nĩwainie nake? Karish nĩnainie nake ĩvinda yaasa mũno. Na nasyoka naina nake, na nasyoka naina na Karish. On the process, Nooswa ĩngĩ nekũyũ angĩ, twai kwandĩkwa Malindi. So Malindi navekala ta around 3 years, myaka 3. Yu mweka ata Malindi? Twakũnaa music, twakũnaa music club, oh, by the way. Mwakũnaa wathi. Yu nĩsĩ nĩmanyie music vyũ. Ĩĩ. Yu nĩmanyie kĩla kĩndũ nginya niko guitar. Expert, niko mzuri sana. Naĩ mũseo mũno. Ĩĩ. Twai twakũnaa Malindi around 3 years. Yu nasyoka ĩngĩ, yu etha nenda kwĩ established. Ĩĩ. Tio nokie na Karishi ĩ. Nũndũ wĩ mũnyanya na mwa Karishi. Ĩvinda ĩsu, ndwe ũthi studio. Ĩĩ. Ũte na producer. Ĩĩ. Nake Karishi wethĩa arekodiwa nĩ mũndũ wetawa Peter Kigia. Ĩĩ. Oh, so, Peter Kigia ũmwini? Ĩĩ, na Karishi. Namwĩtie those. Yeah. Namwanyia ndina mbesa, namũthoe kĩtheri kya silingi 30. Ĩĩ. Ve kĩtheri kya South, ndisĩ kana kaũi nĩvo kĩ, ve kĩtheri kya South. Ĩĩ, ve kĩtheri andũ maisaa tene. Kya nzũũ. Ĩĩ. I can remember. Ĩĩ. Mwana ũsu ambĩa ĩ. Nĩngũtwaa. Nũndũ ndwaĩ wa approach producer. Ĩĩ. Andũ ala maĩ ĩũlũ ĩvinda ĩsu. Yaĩ Kĩmangũ, Katitũ. Katitũ, Malũĩnĩ, Mananja. Those was the top bands. Ĩĩ. Na band isu wethĩa syena, kĩla band yena producer woo. Ĩĩ. Na ma producer maĩ na ngũlũ nũndũ nĩmesĩ kana ana muziki na afifu. Ĩĩ. Kũu mekũrekodi. Maybe no, either no twaiwe katika, either no aa mavumĩte. Ĩĩ. Either ũmwe otwae. Yaani wĩthĩe nĩ ta mũthamini. Oh, ĩĩ. Asi mũndũ nĩ mũseo. Ĩĩ. Nĩ kana wĩthĩe kana ũrekodiwe. Nĩmakwĩkĩĩa. Ĩĩ. Yu nao Karishi nĩwandwaie. Karishi nĩwandwaie. 'Cause nĩwesĩ nĩ mũseo. Ĩĩ. Ũngĩ athũmĩte nake. Karishi ambĩa, athi eie mũtumĩa ũsu ĩ. Amwĩe, "Huyu kijana nakupatia, hii nyimbo yake ikikosa kuuza, zile pesa nakudai, usinilipe." Usinilipe. You know that convincing power? Ĩĩ, ĩĩ. Nake mwana ũsu amwĩa, "Nitamrekodi, lakini na mimi nikimrekodi, ikiuza nitakununulia suti." Ai. That one conversation ya mũndũ wĩtawa Karishi na mũndũ wĩtawa Peter Kigia. Ĩĩ. So, nanengane sample yakwa. Ĩĩ. Lakini ndiye na hope. Yaani sikuwa na hope. Lakini nilijua niko na kitu ndani kizuri. Ĩĩ. Kena na kĩndũ kĩseo. Yu mũthenya ũmwe twĩkũna, ngĩkũna na Queen Jane. Twĩ kũndũ kwĩtawa Naivasha. Towards Easter. Nĩw'o noonie simũ yakũnwa. Ĩĩ. Simũ ĩĩ ndimĩsĩ. Naĩw'a mũndũ ambĩa, "Kijana, wewe ni Kisasi?" Namwĩa, "Ndio." Ambĩa, "Mimi ni Peter Kigia. Uko wapi?" Nalilikana nĩmwĩe nĩ vaasa. Na mwana asu mbote mantha. Ĩĩ. Namwĩa, "Niko hapa tu Mlolongo." Ai, ĩĩ. Nakwa naĩ, ta naĩ Naivasha, area ĩsu ndakona wathi. Ĩĩ. Ambĩa, "Unaweza fika kwa ofisi saa ngapi?" Namwĩa, "Nikijitayarisha naweza fika saa 6." Ũtukũ yu? Mũthenya. Mũthenya, mũthenya. Ĩĩ, nĩ zangu nĩ achoko. Yu nasaniwe ũndũ mũndũ na ndaneenawa na andũ nĩ mũtavya atendi. Nakwĩ Naivasha. Ĩĩ. Nalika matatũ naĩ na mbesa. Ĩĩ. Mbesa ila naĩvĩte syonthe nalika matatũ. Navika River Road. Ĩĩ. Na yu ovisinĩ. Aĩ natavya kelĩtu. Kaikamwĩa Kisasi ako hapa. Yu mwana ũsu ila wavikie angũlilye kũlyo very challenging. Angũlilye, "Unataka pesa ngapi?" Ai, wenda mbesa siana? Nesilya yu mũndũ ũno jameni. Yu nũendaa ũkwatie chance kya mũndũ ũyũ. Mũndũ ũno nĩ wakwata chance wĩta expect ya. Na kũu ũkĩkwata ti rahisi. Ĩĩ. Namwĩa, "We nipatie ile utanipatia tu." Angũlya, "10,000 ni sawa?" Namwĩa, "Sina shida, lakini pia ukitaka kuniongezea, sababu lazima niende nyumbani." Ninamũtavisye kweli, nyie namwĩie, "Lazima niende nyumbani. Kuna mambo tunafanyanga ya muziki, alafu ndio nirudi." Ambĩa, "Sawa basi, kuja Jumanne." Na anenge silingi 2,000. Ĩĩ. Ngili isu ilĩ nũndũ nĩnaĩte sati mũno vaa Ilovi. Ngili isu ilĩ naendie nathooa suti ilĩ. Ĩĩ. Suti syumaa 150. Ah, suti mwimauma 150? Sya mũtumba. Ani ĩvinda ĩsu kwa sya mũtumba. Na nenũka Kĩtui. Na nenũka, navika mũsyĩ nathooa mwaitũ sukalĩ. We. Na namwĩa nĩngũsyoka Ilovi. Ũndũ weanga wana si maku. Ĩĩ. Nyie nasyoka. Nyie nasyoka twambĩa practice. Ĩĩ. Now, twambĩa practice ĩvinda ĩsu studio. Andũ ala makũnaa, maĩ mũndũ wetawa Sami Kase, nĩwe wakũnaa bass. Ve mwana ũmwe wetawa Somba, wakũnaa rhythm. Ve mwana ũngĩ wetawa Emoro, wakũnaa solo kana bass. Na mwana ũmwe wetawa Waingo. Na Ũla wainaa ĩvinda ĩsu nĩ mũndũ wetawa Norman. Yaani music wekaa ũthi wai, mbathi syaku. Ũyũngama studio. Wĩkũnĩwa nĩ mĩnaa. Wĩkũnĩwa na andũ asu, wĩkũnĩwa nĩ mĩnaa ĩsu ĩsĩ wathi. Na ũkina, o wasya ũla waku, ũkĩka wa main. Na wathi wĩkũnwa na wĩthela. So, na wĩkũnwa visa yaku. So, ĩla twaendie tweka practice ya mbee, ya kelĩ. Wesa ĩthĩa kidogo, nĩnookie na fashion iwe ata mpya kidogo. Yu ĩthĩa mbathi ino, ninye, namonia ninye ngũna nesa mbee woo. Ĩĩ. So ma decide, the more wa decide, we ndio utacheza, haina shida. Ĩĩ. Yu teka practice. Twamina 3 days. Lakini na ya producer hii, kuna kijana wangu naimbanga naye, siwezi nikamwacha. Mwana mwito wa Mike Mteja. Ĩĩ. Kũu twaikie practice nake. Ũna winĩte nake? Ninye namwetie kũ. Ya. Kũkuvĩ nĩwamwetie. Mike Mteja, Kasau, na andũ asu ninye navie tikiti moka kũ. Ya, ĩĩ. So, ĩla twaendie studio. Nĩsĩ twambĩĩa? Ĩĩ. Twakilie ngosa ngĩtiuni ngitaa, mzee ũsu akasirika mũno. No e vaa mbee wa machine. Ĩĩ. Angũlya, "Kijana, kwa nini unafanya, kwa nini unacheza na studio wewe? Saa hii si wakati wa mchezo, ni wakati wa recording." Ĩĩ. Yu ve mwana ũmwe wetawa Waingo Drama. Na nĩwe weyaanĩte wa in charge. Ĩĩ. Amwĩa, "Huyu kijana, hebu achana naye acheze nyimbo yake moja usikie." Twambĩĩe na wathi wa Stella. Ĩĩ. Na wathi wa Stella no kũnĩte mpaka ũketha kwĩthĩa. Wathi ũsu nakũnie twĩmine studio. Mzee ũsu anzisya. Ambĩa, "Hebu amkeni mwanzo watu wakakule." Ngũkũlya wathi ũsu wa kwa mbee vyũ. Ti wa kwa mbee. We volume 2, lakini nakũnĩte ingĩ. So, nakũnie kĩndũ perfect. Ĩĩ. Na nakũna, nambĩĩa kũna studio, vatakũnaa mũndũ ũngĩ. Na wathi, it was so nice. Ĩĩ. Yu arelax acha, "Amkeni mkakule." Twaitethĩa iwĩte kilo na kilo 3. Ĩĩ. Twaya. Ĩndĩ twasyoka studio. Ĩĩ. Stella nakũnie wathi ũsu, kaseti nakũnie na saa 1:30. Ya, ĩĩ. Na andũ ala angĩ naĩw'aa mendaa studio mamina matukũ elĩ. Kana maichoko, makesa kũna saa 12. Ĩĩ, maybe. Lakini yu recording ĩsu nũndũ nakũnaa na wia, na nĩ chance nakwata, na nĩneesĩ vai kĩngĩ. Wasya nou, nĩnakuelewa, vaingwa kĩngĩ. Kĩngĩ etha mesĩ. Yaani, twakũnie kĩndũ, twakũnie kĩndũ mpaka kyasanĩsya. Ĩĩ. Iwe na Ngai atethya. Wathi ũsu wa Stella wata mũno. Wata mũno. Tena zaidi. Ĩĩ. Yu wamina ũta ambĩta ĩngĩ. Yu ambĩta ĩngĩ angũlya kana nĩna mbathi ingĩ na mwĩa sawa. Wĩsĩ wathi wa Stella naĩva 100,000. Inu wambongela 3,000. Katĩ wa ila 10,000. Na ii mbesa ndyasya andũ aa nakĩa mũkĩa. Nendaa vu nganewa 1,000. 2,000. We. Boss, ndwanjũ nake. Nĩw'o. Mpaka syathela. Ĩĩ. Wathi ũsu watee. Watee mũno, by the way. Ĩĩ. Aya, yu volume 2 yoka. Volume 2 yoka. Yu ĩthĩa volume 2 ĩkũka, nĩw'o nalatia Kasau na the other groups. Yu volume 2 namwĩa nĩkũndana na timu yakwa. Ĩĩ. Yu volume 2 nĩw'o nakũnie solo. Kasau akũna rhythm. Mike Mteja ina. Ngũkũlya ũnene Katombi. Katombi. Ya. Katombi ngitaa ya stima akwatie yakwa. Ya stima, akũna rhythm. Aya. Ya. Kũlika studio ya mbee, ninye namũtwaie studio. Ya. Andũ maamacha matalika studio. Ya. Nenda ũkwatie ĩ. Ĩĩ. Ĩvinda ĩsu ala makũnaa studio me andũ atano. Ĩĩ, ala me mastar. Ĩĩ. Lakini ninye wa mbee kũmũtwaa studio. Nũndũ nakũnaa nake. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ mbathi syakwa. Ĩĩ. Na nĩtwĩkĩte practice. Ĩĩ. So yu, twambĩĩa vau. Ĩĩ. Yu twakũna ĩtawa Kazi ni Kazi. Yu Kĩsasi yokĩla. Ĩĩ. Na yokĩla mũno. Twathiũũka Kenya. Na twathiũũka mũno. Twavika level ya 1995. 1995. 1995. Nĩnaandĩkaa proposal. Ĩĩ. Nĩnaandĩkie proposal twafandiwa nĩ andũ ma NH, AIDS, Constituent AIDS Fund. Ĩĩ. Manifandĩie round ya mbee, manifandĩie 300,000. Round ya kelĩ manifandi 1.2 million. Ĩĩ. Yu natw'ĩka mũndũ. Ĩĩ. Lakini I had to write a proposal. Waandĩka proposal, matavya wenda wĩkata. Ũndũ ithyĩ wĩa witũ, wĩa witũ wa kũmobilize andũ, methi makĩwa counseling, na methi mwana testing. Kĩla vandũ. Nenyu mũyĩĩvwa, yu wĩa wenyu waĩ kwĩvwa mwamombany'a. Isi ndio, ndiandĩkĩte proposal isu. Yu ĩtũ pull crowd mbingĩ. Twa pull crowd mbingĩ, facilitator oka, meta bwengewa na methimwa kwa wingĩ. So, weza kwĩthĩa. So, yu funding isu yambĩka nesa. Tivo nokĩlĩle, by the way. Nathoa kakalĩ ka nyika mbee. Na neka ngo maũndũ. Yu twavika vu mwaka wa 07. 06 kwa referendum. Referendum nandĩka proposal. Money fund. Nandĩkie Yes team, Yes campaign. Ve machungwa na ndizi. Lakini Yes nĩyo ya silikalĩ. Nandĩka proposal nzeo mũno. Namaelesya ũndũ ndonya mateea katiba Ũkamba. Yani kũmateea, ũndũ ndonya pull crowd Ũkamba. Moke mate katiba koo, masomethye andũ. Kana makũĩve bado, tiwa? Manenge contract isu. Passion nevawa 80,000. We. Ĩvinda ĩsu kyaĩ mbesa. Kyaĩ mbingĩ. Nakũnaa masaa elĩ. Twakũnaa masaa elĩ. Yu twakũna referendum, twakũna referendum, yoka yavalũka. Namesya interest sya siasa. Ũsio, kwa ũndũ wekala na andũ, namesya interest. Nũndũ nekalaa na siasa, chao, chao. 07. Nathi Kitui Central. Na inaetie kĩvĩla. Nĩwĩtĩtye kĩvĩla kya MP. Ya, ĩĩ. Kule iana. Lakini nethĩwe victim, ninye naĩ mũndũ wa mbee Kenya mzima kũkimangĩwa ngalĩ. Ai, ĩĩ. Nũndũ naĩ threat kwa Ngilu, na Ngilu by that time abehavia naĩ, na goons syake. They came and they destroyed my car. Na Ngilu akwatwa. Yĩla wakwatiwe te soko ya ngewa. Esombe isu vatwakwatĩanĩa. Anzovesya ngalĩ. Na twaendeea. Lakini ndyakwata kĩvĩla. So yu from then, nasyoka wathinĩ. Tio nakũna wathi. Lakini wetha na advance, namanya na andũ. Gavana Mutua, ona Gavana Mutua. CD ya Kavilingi nũsũngĩte. Yeah. Ũkamĩsisya introduction. Gavana Mutua esũnga CD ya Kavilingi. So, yu, kĩlasi kĩu nĩkyo twatindaa nakyo, twakũnaa syĩndũ. Up to now. Ngũkũlye latest yaku umĩtye ndĩ? Latest yakwa numĩtye, I think 2010. 2010? 2010. Na nĩkĩ ũtena kawathi kangĩ kuma vu? No, music yu nĩkaa kwentertain andũ. Music is business. Oyu ũkavingũa studio ene kethe ete na andũ. Kana yathela andũ ĩkawavinga. Wewe wanie. Kĩla nĩ, yu, mbathi sya recording, ila system ĩno ya digital yaukie. Vokie, wambie kwa flash disk syamina CD. CD syendaa mũno. Yu etha flash disk mwĩkĩa mbathi ta 200 tũmotanĩ. Aya, isu yo CD syoka syaina, flash syoka, yu, syĩndũ sya simũ sinanangie wathi vyũ. Unless performing, wathi ũkwatĩkana performing. Lakini yu vanoka system ĩngĩ ya YouTube. Akwatya. Ambapo yekũka nethie na relax na no avenue isu ngĩw'a hata nzĩa yakwa kidogo. Nũndũ answer nĩ mbesa sio kuna wathi. Okay. Watu wainie na Karish. Kawathi kama wainie na Karish. Mbathi mbingĩ lakini ndi. Na kuna ĩvinda ya Muthoni Kĩvagio. Kũkũlya Muthoni Kĩvagio nĩ mwinĩte? Ĩvinda ĩsu? Aki no. Aki no tũjaribie kidogo. Shabiki kegwa. No, pengine nĩ kũkũnĩie. No tũkũnĩie. Nĩwainĩte wathi ũsu bado? Yu, ĩvinda ĩsu nĩtakũnaa mbathi isu ibandinĩ yake. Yes. Eka ĩno, no kwĩsa ũtwine. Ngũkũlye Kĩsasĩ, experience yaku ya mbee vyũ wĩkũna live guitar. Waĩ wĩ ata ta mũndũ, nũndũ wĩ o mũna, waĩva, yaĩva ĩvinda ĩsu? Experience yakwa mbee ngĩkũna guitar. Live, live, namina live. Sukulu. Pekĩ namina sukulu ve ya Zaire makũna. Pe mwana wĩtawa Werason. Werason now is a very mwana muziki yũla mũnene Africa. Pe wathi wake nakũnie wĩtawa Solo la Bien studio. Twĩ Mombasa nũndũ nambĩĩe kũkũna na Akongo. Mombasa, Akongo nĩmo me maingĩ. Yu namina kũkũna na Akongo muda fulani, nĩvo nambĩĩe kũkũna mbathi sya Kĩkamba. Kũu studio yakwa ya mbee, nakũnie wathi ũsu wĩtawa Solo la Bien. Live, live yu? Recording. Nĩweta live band? Oh, live band. Ĩĩ, nĩweta live band. Live band, ĩĩ. Live band nambĩĩsye na band yetawa Kyangwithya Stars. Kyangwithya. Ĩĩ. Ĩyo band nini. Ĩĩ. Tyo kũla tũkwata opportunity. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩvinda ĩsu Kĩmangũ nĩmo maĩ ĩũlũ, ndiendĩ kwata opportunity ya Kĩmangũ. Otherwise, nĩnendie kũlya kwa Kĩmangũ. Ĩĩ. Na mwana ũsu ndanenga wĩa. Yeah, ĩĩ. Nĩnathũkũmie kwa Katito. Lakini wethĩa ĩ management mwa. Tũthũkũma na tũyũmanya, ona te, niĩ ndiaĩvawa. Ĩĩ. Yani, they were not, maĩ serious. Yu, wĩsĩ ũkona, wĩambĩĩa ĩ, no nginya wĩkala wĩthĩa andũ maũkũkwatya. Ĩĩ. Lakini wĩ mũseo, naĩ mũseo nũndũ nĩnakũna, nũndũ nĩnendaa kũmanya kĩla kĩndũ kyonthe. Nakũnaa kyombo kĩla mũndũ ũiya nthĩ. Ĩĩ. Ethĩa kũnaa solo. Na nĩwanoa nĩyo nosaa. Ĩĩ. Ethĩa nĩ drama, na nĩwanoa nĩyo nalikaa. Ĩĩ. Ethĩa nĩ bass, ũve kĩla nendaa. Ĩĩ. Okay. Okay, nĩ sawa sawa. Ndwaina na angĩ ũndavasya kina John Mwasa. Mwasa, ithyonthe te athũkũmi. By that time, Mwasa athũkũmaa Kĩmangũ. Ika yakwa ine ya Mwasa, ĩĩ, Mũtemba, Mananja. Ĩĩ. Lakini by that time, andũ asu mo me established, nũndũ mathũkũmaa mbandinĩ nyaũ. Nyie ndiathũkũma mbandi nene. Ĩĩ. Yu, andũ asu mo ma ika yakwa, lakini me athũkũmi. Ĩĩ. Wakwatya? Ĩĩ. Nũndũ mbandi after Kĩmangũ. Yu ithyĩ tũnokie kwina after Kĩmangũ, Kĩmangũ ĩla wainie, aĩ Malũĩnĩ na Mananja na Mbovi. Ĩĩ. Yu after Mbovi, yu nakwa nĩyo nokie na rekodi. Ĩĩ. Twĩ na Ken wa Maria, ĩĩ, na Sanita, na kamũndũ kangĩ ketawa na Kĩnyambũ. Ĩĩ. Isu nĩyo regime yaitũ ya kelĩ. Ĩĩ. Ĩndĩ ĩ regime ĩla ya katatũ ĩ nĩyo ya Katombi, a Maima, ĩĩ, a Vuseungu. Lakini asu monthe, mũndũ wonthe wa kuma wĩ mbandi nene, nĩwathũkũmie kwakwa. Ĩĩ. Onthe aa ona Katombi, Maima, Vuseungu. Kativoi. Kativoi, kaya Kativoi twakũnie, Kativoi ĩvinda ĩsu ookie kwakwa, angũlya wĩa. Ĩĩ. Lakini ndaĩ qualified. Ya. Kĩsasi vakũna athũkũmi akalĩ mũno. Kwani ngũkũlye Kĩsasi, kwani mbandi yaku yambĩĩe ndĩ? Yaku yu? Mbandi yakwa yaku yu, eka kũla wathũkũmaa. Mbandi yakwa nambĩĩsye, napikĩie 03. 03? Nĩwe napikĩie. Yu ĩla yaku yu, nĩwe napikĩie, nĩwe narekodiie. Ĩĩ. Nĩwe narekodiie wathi wa Stella. Ĩĩ. Lakini there before, no naasũlĩaa. Ĩĩ, nĩnakũnaa mbandi, lakini ndyesĩkĩe. Ĩĩ. Akwatya? Ĩĩ. Nĩnakũnaa mbandi, lakini ndyesĩkĩe. Lakini nookie ũmanyĩka 03. Na wathi wa Stella. Na wathi wa Stella. Okay. Nĩ sawa sawa. Na wamwa kwĩta Kĩsasi nĩkĩ? Ta mũndũ. Kĩsasi? Andũ maĩtaa na vala maumĩte. So Kĩsasi nĩvo taoni ĩla yitũ nene. Ĩĩ. Nĩwe kĩtumi naĩtie Kĩsasi Boys Band. Wakũna wathi Athũsi na mbandi ĩyo yaku? Athũsi twakũnaa tene. Kenya ndi vandũ ndakũna wathi. Yeah. Including State House. Including na kwina ya president. Ngũkũlye tene, kũũ nũndũ nonaa aini mayĩtwa yu makaine mbee wa president, nĩ ũmwekaa, nĩwĩsĩ andũ no mende. Ũnavĩtũkĩte tene. We. Yu, na ĩvinda yitũ nĩyo yaĩ ĩseo. Nũndũ ĩvinda yitũ kwaenda teetwa, teetwa, nĩtwanengawa allowance nzeo. Ĩĩ. Na twamina kwina, bandi yevawa around ngili 120, 130. Na ĩvinda ĩsu syaĩ mbesa mwa. Syaĩ mbesa nũndũ ĩ. Ĩĩ. O isi ĩvawa nini. Corruption nĩyokie, wĩvawa no, weva ngili 100 kana 80, kwĩ wanengane 10. Lakini ndiĩ ĩvinda ĩsu. Ĩĩ. Nĩtwakũnaa music na tũkeva nesa. Aya, namina ũlika music. Ve masindano twa maorganiziwa vaa Masakũ. Ĩĩ. Nĩ Ministry of Culture. Twasindanie 1996 naosa kĩkombe, 1995 naosa kĩkombe. Na masindano mathela. Yu mwekaa ata masindanonĩ asu? Just performing. Mwasindana na mbandi ta syĩva? Syonthe. Syonthe? Tweetawa bandi syonthe platform. Na crowd kwĩtha ĩvaya, na kwĩtha majaji mecho. Majaji meva. So we are performing. Na wĩthĩa mwakũna yu wathi live, live, kĩla mũndũ ene. Twakũna wathi live. Na mwĩnũka na kĩkombe. Wenũkie na ikombe syana? Twambĩa masindano waĩ mũndũ wanzinda. Ai. Na umĩte mbathi ta syana Kĩsasi? Ti mbathi mbingĩ. Mbathi syakwa nĩ around 30. Na mbathi syaku ndũ wasinu syethaa syaw'o? Kana nĩ content? Mbathi, Kavilingi. Pe Kavilingi, Stella. Yu mbathi imwe, pe imwe sya ukweli, na ingĩ sya imagination. Nĩwĩsĩ composition? Yu mbathi twandĩkaa, pe imwe si inspire wa no kweli, ingĩ ũkwĩthĩa no composition. Haya. Lakini ingĩ kũna wathi, ĩla nakũna wathi nĩ serious. Ona oyu. Ona ala mekw'o. Ĩĩ. Maũngama stage nakwa. Ĩĩ. I'm the best performer. Ĩĩ. Yeah. Na ti kwĩtha nĩ mũseo. Nĩ practice mbingĩ. Nĩneekie practice ya kũtosha mũno ĩvinda yaasa. Lakini o maya mevo iti, nũndũ wa ĩla haraka haraka. Ĩĩ. Ona mauma studio, ona imbathi maikũnaa. Ĩĩ. Ũkĩthĩa vo mũndũ ũinĩte studio, ona imbathi ndimanya. Ĩĩ. Wĩthĩa ndasyĩsĩ nesa, but we watekia time o mbola mbola ũkethĩa. Nĩnatekia time, alafu nethĩaa na group, ũketha kwĩthĩa group ĩla nĩ nao. Ĩĩ. Nĩwamendaini group ĩsu. Nĩwamendaini group. Mũkũnaa kĩndũ kĩseo. Ngũkũlye ĩ, ve vandũ tũnesa ũndavya nesa vaa va ngitaa. Wamĩmanyie ata yo mbene yu kũmĩkũna? Ve mũndũ wakwonisye ũkwata waya isu? Iye wambĩa Ngita ĩno? Vaya vandũ wambĩa, endie kwa mũndũ fulani wethĩe kũna ngitaa na wambĩa ũkũna. Yu tũvaĩ kĩnanda. Yu tũvaĩ kĩnanda. Na nũndũ ichekea mbathi na create interest. Ĩĩ. Kũu nevundĩasya mbathi na kwĩthukĩĩsya music. Alafu kĩla kĩngĩ, nambĩĩa na Congolese music. Ĩĩ, sya Kĩkongo. Kongo na ve syĩndũ syĩtawa fingering. Ĩĩ. Wambĩĩa na music ngũmũ. Yu ĩla ĩngĩ ĩthaa ĩ very soft. Wambĩĩa na kĩndũ kyũmũ. Ĩĩ. Yu nyie vaingwa music ndakũna. Na vaingwa mũndũ ndakũna nake, ona nĩtekĩte practice. Oh, ona wakoka. Ĩĩ. Ona band ya Kĩkongo na band ya Kĩkamba, ona kyaũ. Ndia ndikĩ ndakũna. Na vai wathi ũtakũna? Vaingwa wathi ndakũna. We. Ona ũkaina syĩndũ syaku nĩkũkũnĩa. Onetha nake taũneena tu. Ai, nacheza tu. Wewe nĩ Kĩsese. By the way, kũlya nĩ vaa ngwenda kũkũlya. Kũlya. Ũtwĩka wa kũna ngitaa na mayo ũnyava? Nekie atĩlĩ. Nonie kĩla mũndũ, ve ĩthaũ nasyaisye, nonie kĩla mũndũ akũna ngitaa, there is no difference. Ĩĩ. Na yu ĩvinda ĩngĩ ve movie nasyasya. Ĩĩ. Yu ya Safari Rally. Ĩĩ. Andũ masembaa matianĩa ngalĩ. Ĩĩ. Mo mbene makasemba matianĩa. Yani ngalĩ sya Safari Rally. Oho. Methi ta 1 kilometer. Ĩĩ. Na yu mwana ũmwe eĩkĩie o cheese. Ĩĩ. Ila ngalĩ sya isu syendete. Nake asisya ata? Asisya ũndũ syauma. Yu ila meiwe go. Mo nĩmaendie. Ĩĩ. Na waendie na reverse. Ĩĩ. Na avikie mũsele, but he was the winner. Na atwĩkie winner ata yu? Because he has done it differently from the others. Oh. Asyokie ũndũ maumaa, ala angĩ manai. Aendie na reverse, lakini wavikie. We ngalĩ yake, vatilwe manyũũ masisye mbee. Oh, ĩĩ. Aendie na reverse. Ĩĩ. Ona? Oh, ĩĩ. Now you are presenter tu. Nĩnakwatya. Yu mapresenter monthe maneenaa masyaisye kamera. Ĩĩ. Lakini taketha ve ũndũ ũngĩ ũtonya nena wili ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. You become the best. Nĩw'o. Because you have no innovate kĩndũ mpya. Kabisa, ĩĩ. Yu nĩwe na decide. Kuna ngitaa na maũ. Ona nĩngũna ngitaa maũ. Na maũ? Sio mpaka sya maũ. Lakini yu ĩĩ ya maũ nĩyo nekia ata. Naona ndete crowd. Na nethĩa nĩ relevant. Na nethĩa nĩ ilio ũndũ ũngĩ. So, oyu nĩna around 20 years katika field. Ĩno ya wathi yu. Na bado nĩ relevant. Nũndũ ũkũna ngitaa na maũ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩkwĩkĩte unique nĩ kĩu, by the way. Okay, eka twambosa makũlyo vaa kidogo kidogo. Nĩtũsyokete vu ũtũkũnie no itwinia kidogo. Thank you sana. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nthĩnĩ wa page yitũ Facebook nĩ Mũtongoi TV. By the way, nĩ ĩkũlyo yĩva wenda ũkũlya Kĩsese ũmũnthĩ ũsu wĩsaĩthya nĩngĩ nĩwatũsũngĩa. Mũndũ kwĩtwa Katana Nicodemus. Thank you sana, inakwona mũndũ kwĩtwa Katuka Mbiani, wambĩa vamwe vamwe kama kwendi, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Princess Anita, wambĩa, wambinie wathi wa Karish, akasya, "Ako kanguo sijui kamefanya tukosane nini, kawathi kala ka Karish." Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Sonko Mtoto, ngalĩko sya Shell, vaa Masakũ, ambĩa, "Very nice, sawa sawa." Ngethesie Kĩsese mũno, ũsu etawa Nzukwa Kangondi, ĩwaketheka. Mũndũ kwĩtwa Kana Viji wambĩa, "Kĩamũ kĩambĩte kabisa, vamwe vamwe ngethesie Kĩsese sana nĩ mũna." Mbee wa mina. Mũndũ kwĩtwa Leonard Mambo, wea Kĩsese nice experience. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Uncle Dan wambĩa, "Ngethesie Kĩsese mũno, AKA mwalimũ." Mũndũ kwĩtwa Mwĩsũkũ we wa Kaleli, wambĩa, "Twĩ vamwe sana, thank you sana, Uncle Dan," wambĩa, "Kĩamũ kĩambĩte." Mũndũ kwĩtwa Songo Mtoto, wandavisye Kĩsese akũne kamwe ka ndawa. Sawa sawa, nũkwĩka ũu oyuyu. Wakambo, wambĩa athaũke kamwe ka mwanafunzi wake Kasau. Sawa sawa, nũkũthaũka oyuyu. Mũndũ kwĩtwa Mbuvi Pius Blue Kenyan, wambĩa nĩkw'o vyũ nĩ akũne kavilingi. Sawa sawa, nũkũkũna kavilingi oyu. Ndavya yu kĩla wenda. Mũndũ kwĩtwa OCS wa Makutano, wambĩa kwa ngũlilye Kĩsese. Nĩwakũnaa ngitaa kwa kina, nĩwaperformia na ini ala angĩ stage iso, sawa sawa. Nũkũtũsũngĩa mũndũ kwĩtwa Mwĩsũkwe wa Kaleli. Kethya Franco sana, no ũmũkũlya. Okay, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Festus Sniper, wambĩa ngethesye mũna ũsu nĩ wa kwitũ sana ngalĩko sya Kitui, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Rama Raho Junior, ngalĩko sya Chuda, wambĩa mwisho, jamani wa home jirani, ngalĩko sya Ngilũnĩ sana. Nĩwaketheka mũno. Frederick Mutua, wambĩa ũkũnĩe kamwe ka ndawa, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Katana, wambĩa kĩambĩte nesa, ngalĩko sya Fedha Embakasi, tũmũketye nesa, loud and clear. Mũtinda Fabian Mutua wambĩa, Manyanga nĩũkwanĩtye nesa, Taveta mĩtambo. Tũsye ũyũke fiti fiti, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa OCS wa Makutano. Okay, sawa sawa. Uncle Dan, akũne kamwe ka Kĩmangũ, Mwendwa Maria na Mayo. Sawa sawa, nũkwĩka tenyu, nũkwĩka tenyu, mũnthĩ nĩ nake vaa. Mũndũ kwĩtwa Frederick Mutua, ambĩa kamwe ka Mutua, sawa sawa, nũkwĩka ũu. Mũndũ kwĩtwa OCS. Wenda ĩkata. Mũndũ kwĩtwa Pius Nthiani, wambĩa Manyanga wĩ sawa kabisa, nĩ vaa ngalĩko sya Nairobi. Thank you sana. Wenda kĩsa syo mũndũ ũsu atũkũnie kawathi keva. Mũndũ kwĩtwa Mbuvi. Anko Katana, Princess, Katuka Mbiani, mũndũ kwĩtwa Princess, Nzũkĩ wa Nzũkĩnĩ. Wambĩa vamwe vamwe sana, Manyanga, thank you sana. Mũndũ kwĩtwa Steven Malista. Manyanga Franco nĩ mũna. Thank you sana. Changozi wa Tawa, wambĩa wa kũmanda nĩ mwene. Nĩ mwene nĩ vaa ngalĩko sya Emali. Na mũkethye no ĩmwĩa akũne kyathĩ Ngilũnĩ. Sawa sawa, nĩwĩw'ĩte. Isu syonthe nĩwĩw'ĩte. Wambĩa wĩtawa Desto Mbevi. Wambĩa nĩnakuona, na Franco niko ndani. Thank you sana, Dani, Dani Tiso Mulu pia na kwina kona, thank you sana. Wenda kũnekeva. Ĩrenda twĩke nesa oyuyu. Okay, sawa sawa. Franco vano no itu twathi twingi ũtũkũnia watu avaika lota kũna. Nona kandawa. Mashabiki umatania vau. Mashabiki na matavia. Professional kana mwalimu. Akaosomethya. Na yu we mwenda tu perform music nesa mũkatwĩta. Kabisa. Tiwa? Yes. Lakini, tũsamĩthanje. Lakini chochote, chochote, no ka introduction. Aya, kandawa. Okamwe. Kisasi, Stella, Stella Kisasi. Au marura wa tunia wĩka nesa. Aya. Kau nako nĩ ka katombi, ka kangĩ. Ka maunda, okamwe. Naona wetu kũne kamwe ka nani Kĩmangũ, Mwendwa Maria. Nĩko kau. Ĩĩ. Nĩkwete ka maunda kamwe. Hiyo ni mwasa. Ka kamwe ka Ken wa Maria. Na kangĩ ka kana niko kamwe. Kamwe ka kana niko. Anyway, nĩ sawa sawa, Kĩsasi. Enda ũtwĩkĩe tũwathi twaku ta twĩlĩ yuyu. Ta kamwe ka kavilingi. Kala tũla ta kavilingi. Na ũtwinĩe o kamwe. Vaa mashabiki nona metĩte tũ request, no ũtũkwatĩa kidogo. Sawa. Kana kavilingi wĩw'a nĩkĩ? Ai, kana kavilingi wĩw'a nĩkĩ? Na no wĩsĩ mwa kũvilinga nowe makosa. Na no wĩsĩ kavilingi mwa nowe makosa. Walilikana kavilingi twĩ kĩlumĩnĩ. Walilikana kũvilinga tũina ndanzi. Nakwonie mama enga blo nĩ ũmbe waku. Nakwonie mama enga blo nĩ ũmbe waku. Nakaya songa kũstuwe nĩngwenda kwona. Songa kũtavya wamwĩie mama vaingwa problem. Etha no frangola wa kĩtũngũ nĩtũũkanga. Etha no frangola wa kĩtũngũ nĩtũũkanga maitũ. Na kwa Franco, nyena ĩna visi wa syana. Ilibati nyena kuĩte ndwae sukulu. Kavanga nose kakili kamwe netile mwĩthe. Namũkũlilye kavilingi yo nusaa kyaũ we. Nake akambĩa mafurangoni nusaa soda. Neiye wĩtae aete soda nusu kĩleti. Aete sũva sya nginisi matateni. Nĩ kana ĩndĩ twambĩlĩlya kũya maisha. Wathi wainĩtwe Stella mama. Wathi wainĩtwe Stella mama mbaitũ. Na nĩw'o nĩwangangie. Ĩla wonie kavilingi nĩnambĩĩe ũmilwa. Amonisye mavenzi vulango nyenga syanetiwa. Engwata nesa ĩmbongola lũlũ ta kana. Engwata nesa ĩmbongola kuku kĩthũinĩ. Engwata nesa ĩmbaliũla ĩmbuva lolotya. Kumbe tiwe nonila mbesa syakwa. Namũkiwe nĩ andũ makwa mamina ndanzi kĩoko. Kaũnani nĩkomesi na tabu. Kakũna mĩvuko akia Ngai ngavew'a teinye. Nambĩie kuwa mbwinye nĩtanĩte o kavilingi. Nakũlw'a nĩ kyaũ nasya no kavilingi. Nakũlw'a nĩ kyaũ nasya no kavilingi. Syana syakwa iyasoma nĩ kavilingi. Syana syakwa iyasoma nĩ kavilingi. Aũme twĩsũvĩanai na kavilingi. Aũme twĩsũvĩanai na kavilingi. Kweli ĩkũvilingaĩ, mama ĩkũvilingaĩ, mama ĩkũvilinga wambĩkia unĩkĩ mbaitũ. Asante. Hey. Shabiki syĩvĩte mũyoi, lakini ve kĩndũ taumalũka vaa ũtekĩte. Shabiki sye ndona wĩ kũna ngitaa ĩsu ya mayo. Kwanza kĩu kyo kĩnene yu mavangie. Ngũmakũnĩa. Ngũmakũnĩa na mayo. Tũkũnĩe, tũkũnĩe nĩ kawathi nĩ tũkũnĩa ngitaa ĩsu mone. Mũno mũno, climax kĩla ngũnaa ngitaa. Ngũnaa climax ya Stella. Climax ya mbathi ingĩ itatũ. Ĩĩ. So, ndio makũnĩa briefly. Nĩ sawa. Vai thĩna. Maona ngau metha maanĩwa yani mwisho kabisa. Katika Stella. Ĩĩ. kwambĩĩa, melody ya kwambĩĩa. Na ve melody ya chorus. Ĩĩ. Na ya ũminia. Ĩĩ. Ngũna melody ĩmwe. Ĩĩ. Na ngĩkũna chorus nĩkana mine. Ĩĩ. Nzakame yakwa wakuie watwaa nzĩsũ sya tũlia, wakuie watwaa nzĩsũ sya tũlia, ituma se mandĩte kana kauma kakavĩsĩ, mandĩte kana kauma kakavĩsĩ, nũndũ katwaiwe nũndũ wa mũsee Mwongela, nũndũ watwaiwe nũndũ wa mũsee ũka ngũtwile matamba itũlũmwe nĩ nzĩsũ watwaiwe. Na ĩndĩ ũmanye kana kakwa ndikũeka, na ĩndĩ ũmanye kana kakwa ndikũeka, nũndũ kasyaiwe maimwana makwa mawĩa, nũndũ kasyaiwe maimwana makwa mawĩa, yanginekisyeya mana mbaitũ. Yanginekisyeya mana mbaitũ, nĩ mũmũtei mbaitũ, njaũka na mwaitũ, nĩ mũmũtei mbaitũ, njaũka na mwaitũ. Mwa ndikũeka, Stella wakwa. Mwa ndikũeka, Stella wakwa. Noiwe wakwa, kavala ngakwa. Noiwe wakwa, kavala ngakwa. Ona watwawa, noiwe wakwa. Wangwata nesa, ũkangew'a mũyo. Wangwata nesa, ũkangew'a mũyo. Wakwĩthasya nesa, ona kũkew'a mũyo. Wakwĩthasya nesa, ona kũkew'a mũyo. Nakwĩthasya nesa, ona kũkew'a mũyo. Twekala nesa mbaitũ ĩla twĩ naku. Twekala nesa mbaitũ ĩla twĩ naku. Mwa neew'a mũyo mwingĩ ĩla naĩ naku. Mwa neew'a mũyo mwingĩ ĩla naĩ naku ndyũlwa. Wana Kĩsasĩ, naitũ twĩ ready, matiwa mũyo, mũyokotha mĩio. I think na talent yakwa ĩ. Sio mũna. Wĩsĩ, katekiniki kuokia ako nde ũkũvitha. Kaisa wĩwa na ingĩ nũndũ nĩngũsanĩw'a ndũkĩona stima wayo ũsu ũkũma wa, mayo asu makũma wayo isu yũkĩa stima. Yu nĩ imagine ngakwata accident ngatia woko. Kana no ngũne ngita. So I got the solution. Lakini ndwĩsa kwata accident. Ndio ila imagination ningi. Ingĩ ta imagination. Anyway, by the way, andũ mendaa kwona ũtũ wĩsa ĩthĩa nĩngĩ vathi bado nĩmenũka. Thank you. Mew'ĩte o mũyo. By the way, nĩ mbathi syaku syonthe ũkũnaa, ũtonya ũkũna na mayo syonthe? Mbathi no ngũne syonthe. Lakini yu vethaa vena coordination. Because vethaa vena solo, rhythm and bass. There is a time solo alika melody fulani, whether no ngũne na maya. Alika no ngĩkũna ũndũ ũngĩ. Lakini hii challenge ni, there is no coordination. Paa ngũna ngitaa ĩmwe. Na ngitaa syĩthĩwa syĩ itatũ. Vethaa ve bass, rhythm, na solo. Yu ngitaa ĩno ĩmwe ĩkũnawa kwa one man guitar. Wĩwe vala ũkũnaa, yu twasye live band, you know, wĩkũna na andũ asu methaa mesĩ wĩsolikĩla vandũ va fulani. Ndinya niye coordinator. Oh. Kandũ kũ wekie nesa vau kakwĩtha wĩ unique, by the way. Endee yo ũu ta mũndũ. Thank you. Na wĩna mũvango ũtumĩsya latest? Aki mbathi syaku nĩ nzeo. Vengi no kanyo ka starehe nĩngũrekodi. No ndũ andike kale mũno andũ mekona ta nalwe kwina. Nĩngũrekodi mwisho wa mwei ũno. Nĩngumya wathi ũmwe. Kũu nũtonya ũtumi, nĩthe nĩ expectĩte wathi. Nĩngũrekodi wathi ũmwe. Okay. Kĩĩ nĩ sawa sawa. Kĩsese Jazz nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka kũu Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndĩsona nthĩnĩ wa mitandao ĩkw'o kw'o. Facebook? Francis Kitonyi. Francis. Kitonyi Franco Kisasi. Ĩsu nĩ page kana nĩ account yaku? Account. Ndwĩ na page? No. Ĩtawa the same. Of Franco Kisasi. Kitonyo. Kisasi. Kisasi. Official. Okay, official. Syonthe vamwe account, vamwe na ĩno ĩngĩ. Na ũtwasemba nthĩnĩ wa YouTube. YouTube no the same. Kisasi. Lakini kuto bado tonalikile thone wa waja. Ona music yakwa nyetinya neza YouTube. Andũ mapumaze music yakwa maka clip makatanga ona ungetha matrendite ona millions. Lakini there is no way you can control them. Nũndũ ĩla ũkona stage. Yu ta ingĩ, ĩla ngũ perform stage. Nĩthĩawa kwĩthĩa mosie clip umekĩa. Lakini sometimes ningĩ, mpaka ya kanisanĩ ĩsawa Mbivilia. Nĩw'o. Ona kavila kwa kanisanĩ kĩsawa. Ĩsawa Mbivilia. Anyway, Kĩsasi vala vangĩ tũtonya kũkwatya nĩ va? Instagram, Twitter. Ndiendaa lakini no kuo lakini no YouTube. Ndwĩ active? Ndithaa nĩ active, nĩthaa nĩ busy. I'm so busy. Ndi ndeleva ngua. Ninye nĩndwaa ngalĩ around 24/7. Na yu, wĩthaa wĩ lelũnĩ wĩka maũndũ maku. Nĩw'o. Kũlika mitandaoni. Nĩ sawa ũliko ĩla kwĩna ABCD. Andũ aingĩ ala monaa mtandaoni methaa meitha me ovisinĩ, kana kwĩthĩa mũndũ ala wĩ nĩ idle. Nĩ kweli. Lakini we kwĩthĩa wĩ busy mũno ũkesa kwĩthĩa mitandaoni ũlikawa ĩla kwĩna vata. Tũtambĩtwe mina, ũtambĩtwe nengane namba yaku ya simũ ĩ. Nĩngwenda ũtinie mĩnaa ĩlĩ ĩtatũ, nĩsĩ ve andũ ũtaumalũka vaa ũtamatinĩte, na mũno ala mwambĩĩie ĩmwe, na mashabiki maku o vandũ elĩ atatũ kwa ndatĩka ilĩ. Mashabiki makwa nĩ maingĩ. Nenda ũtinĩa mũna ũla ngũkwĩa twambĩĩe naw'o wĩtawa Mũtinda wa Kamba. Nĩ CEO wa Health Kitui County. Aĩ mũnaa wakwa. Ve mũnaa ũngĩ wĩtawa Doctor Kajiwe. Naw'o nĩ mũnaa wakwa tũkũnaa ũsindi naw'o. Ambĩkaa nesa. Ve kamũrembo kangĩ ketawa Mĩangeni Sisters. Akona kakũmũkya. Na mashabiki makwa monthe. Nũndũ andũ monthe ndimakomanie. Nĩ makwa. So, ũla ũmbene, na ũla ũmbĩw'aa, na fani yakwa, aketheke na aiwe mwanĩ. Na mũrembo ũngĩ wĩtawa Uni. Kwone kũya kũtha na shabiki yakwa pia. Naw'o no alo ketheka. Wĩsĩ nethĩa ve kĩndũ nethĩa. Nĩthĩa twĩ mbaĩ ĩmwe. Ĩĩ, nĩ Mũmũtei. Nakwa nĩ Mũmũtei. Sawa, thank you. Syako laidi. Wa Mũtei mendete kyaũ Kĩsasi? Kĩndũ kĩmwe common. Amũtei me vata na mbesa. Nũndũ mbesa nĩsyo kĩla kĩndũ kyonthe. Ũte mbesa, ndwĩ kĩndũ. Mbesa nĩyo factor ya kĩla kĩndũ kyonthe. So me vata na mbesa, na wakwata mbesa, ũmeasya syĩndũ mbingĩ. Vau nĩnethĩa nĩw'o. Wĩsĩ kĩtumi nĩ vata mbesa. Anyway, tumalũka Ngai. Ve maybe mũndũ ũkwĩloele vandũ. Naĩw'a story yake. Ũtonya ũmũtethya nĩ upcoming mbingĩ syĩloelwe. You know, manengelelye namba yaku makaũmantha. Kĩla ngwenda ũtavya andũ ana maitũ ĩ, with music nĩ nzeo. Lakini it's a very short term career. What you need to be, kĩndũ kya mbee, discipline. And without discipline, nĩ kũtwaa vaasa. Kelĩ no ngwongela. Music career no itũ ya music nĩ kosie discipline. Nũ mitandaoni. Kwanza mwala metie thĩna na ma gospel. Na nĩmo twĩkwatasya, nĩwĩsĩ sometimes. Ona wĩkw'a wasya, "Ia Ngai ndethye." So, andũ ala makwasĩtwe na Ngai nĩtũmekwatye mũno. Na nĩtũmekwatye nũndũ kuma tene methaa mevo. Na nĩmo matũtũngaa mĩambanĩ ĩla tweekanga. Kĩla ndonya makũlya mũno nĩ ona kũtw'ĩka yo ningĩ po ĩvinda ya ũndũ. Na motato methaa mevo. Onetha vena motato. Nũndũ nĩmo tũsyaĩĩsye mũno, at least. Gospel artist nĩmo tũsyaĩtye mũno. Na nĩmo twendaa kwĩtha twĩ example yo. Nũndũ maetanĩsw'a na Ngai. Matwetaa ngo kĩndũ nĩwĩsa kwĩthĩa o twĩ kũno mbandi kũũ twa tofauti namo. Ĩĩ. Ĩkethĩa no tũkũna mbandi, ama kũna kanisa na kwĩtha tatu tofauti. So, matũnenge guideline. Ĩĩ. Na kidogo meri makali, mawalanga makali, ingawaje nĩsie kwĩona syĩndũ imwe andũ meka nĩ memantha views. Lakini sometimes isyĩtwa ti syo. Ĩĩ, nĩw'o nĩsũvĩawa pia. Sũvĩawa. So, our artists ma benga na ma gospel. Discipline. It is the best option. Na wĩna discipline, ĩkotwaa vaasa. Ĩĩ. Wathi wa kwa Stella. Wĩna 20 years now. Na ũkile sio kũna club. Andũ makona twaenda ũkũnywe suo. So the kind of composition, ĩĩ, the kind of discipline ĩla nĩthĩĩtwe nayo kidogo. Alafu pia kibali kya Ngai. Ĩĩ. Ĩsĩ Ngai no nginya ĩthevo. Ĩĩ. Ũndũ ona Ngai akũnenge mwanya wĩkale span ya 20 years na kwĩthĩa wathi waku wĩnie, ona no ũmwe. Ĩĩ. No ũrecogniziwa. Hiyo ni kibali ya Mungu na pia kumtumikia na pia kujiweka vizuri. So, maartist ala mevo, wathi nĩ mũseo. Ĩĩ. Lakini wathi ũkũnenga to some other avenues. Wathi wĩkũĩthya kuma wĩ wala wambĩĩa mpaka ũmine. Ĩĩ. Lakini ũtwaa to some other avenues. Ũndũ ũkomanasya na andũ tofauti, ũkakũtwaa kũndũ tofauti, ĩĩ, na ĩndĩ ũikwatĩa advantage ya kyaũ. Lakini ũũ wathi mwene, ve vandũ ũvikaa ũkesa kwĩthĩa we nĩwaema. Ĩĩ. Yaani age yaku, fan base yaku, mafans ala maku ĩtĩ, ĩĩ, nĩmakwatisye ũndũ ũngĩ. Nũndũ music mũno wendawa nĩ andũ ala methĩawa wa kuma 45 and below. Nĩmo mokaa katika show. Ĩĩ. Lakini yu nũvikaa level ya ũyambatanga mũno kwĩsa kwĩthĩa mbathi syaku ti nthũku, lakini show ndwĩkata. Andũ ala maku mayũka show. Ĩĩ. So, kũmaintain discipline na kũvoya Ngai, kĩndũ kĩ maana mũno. Namba ya simũ? Nĩ 0721 12 75 92. Na nendaa ũkũnwa ngĩtwa wĩa. Nũndũ ĩsimũ ĩĩ nĩusũĩte, ona simũ ingĩ ndiosaa. Nũndũ wanenga namba ĩkũnawa simũ mbingĩ ũkesa kwĩthĩa battery nĩyathela no ve simũ syaku mũimwetele. So strictly etha nĩ ya wĩa. Ĩĩ. Nĩ sawa, no mĩsyokelele ĩngĩ. 0721 12 7592. Ĩĩ. Ndiacha, ndiashukuru mũno Kĩsasĩ nũndũ wa nashukuru. Na wĩtavya andũ menyu. Matwĩte nĩtũkaa. Ĩna challenge ngwenda manenge. Ĩla maĩka road show, mavulanasya andũ. Ũũ nĩmũtwĩtaa. Tũkwĩtĩkĩla kana ve ma artist ala me ĩũlũ. O ũndũ naĩ ĩũlũ ĩvinda ĩngĩ. Na ve ala matheangĩte. Na ala o kidogo maĩ o kw'o. Lakini mayathela. Yu mũkavulanasya. It could be more better. Lakini mweta generation imwe, it will not make sense. Sometimes, nzisa kĩndũ kyene. Kũu, ũũ nĩmũtwĩta tũka show syenyu. Nenyu mwakwata na wĩa, mũkatwaanasya. Tũkoneka, eka tũkoneka vaa, tũkoneka ate perform live. Bas, no. Kũu kaseo? Kavikie. Ĩĩ, tavya mũnene waku. Wĩla ĩngĩ ũkethĩa wĩ mũvulani wa vandũ. Tavya mũnene waku. Kũu ndũkateteitha na wasiwasi. Nĩ kana mũkamanyae. Ĩĩ. Nzoko. Nzoko na mbemba, twakomana ve ũndũ twĩthaa tũilyĩ. Ĩĩ, twakomana show, one stage. Ĩĩ. Ve kĩndũ kĩthaa kĩseo. Asante. Thank you. Eka nose mwanya ũsu nasye nĩ asanti sana kwa ala mwailya nĩ kyalĩlĩmba na ũmũnthĩ ũsu Friday ya matukũ 29. Nyie ndonya kwĩa ata? Thank you. Nũndũ wa sakwa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ala onthe mwatũmĩa comments, mwatũmwa naitũ kĩla vandũ vonthe wa share. Friday ĩĩ ĩngĩ yũkĩte. Ngwĩtha ngĩũtavya wiki ĩno nathela ngetha ndikũetea ũ. Thank you sana. Nĩ follow nthĩnĩ wa mitandao, page ya Nyie nĩ Kelĩtu ka Makueni Facebook. Na ũke twanena, wĩ andi ũsiĩte kũka inbox ya Nyie kana wĩsĩthya nĩngĩ nĩtwatethany'a nũndũ twa andũ na maũndũ maitha me sawa. Wasemba nthĩnĩ wa Instagram Manyanga 100 na Monday twĩthĩana letiũnĩ kama kawaida Mũtongoi FM kuma mwendwanĩ wa saa 4 nginya mwendwanĩ wa saa 7 sya mũthenya nthĩnĩ wa Ndumbũli. Ĩndĩ kwa oyu ndonya kwĩa ata? Tiwa nesa.